Croeso i'r unig le yn y byd i gyd ble mae Pigo dy Drwyn yn cael ei gyfri'n beth da. Mae'r tîm yn barod i fwynhau'r hanner awr mwyaf snotlyd erioed a'r cyfan mwyn ennill y tlws trwynol. A dyma nhw, y tîmau snotlyd yn cyrraedd. Ysgol Pont Siôn Norton yn y pinc ac ysgol y Dderwen yn y melyn. Ac mae'r trwyn anfeddna di chwythu'r ddau yma allan i gadw trefn ac i fwynhau'r snot. Dyma Gareth Acadi. Croeso i Pigo dy Drwyn! Heddi y tîm melyn yw ysgol y Dderwen! Fydd yn mynd yn erbyn Ysgol Pont Siôn Norton y tîm pink! Dewch i ni gwrdd â'r masgot! Mae pob tîm angen masgot da, a mae Mr Tipledi i weld wrth i fodd yn edrych yn hollol wirion yn y wig na. Daliwch i wenu. A dwi'n Miss Rogers yn edrych llawer gwell gyda'i gwallt gwyrdd. Mor cool. O, pert iawn. Maen nhw'n gweithio fi bod mwy o wallt gyda Mr Tipledi nawr na beth oedd dygau gyne. Ti'n gwybod beth? Fi'n credu bod Miss Rogers di cael bach o snot yn ei gwallt hi. O, mae hwnna'n digwydd weithio, ynddo e? Di. O, di. Ydych chi gyd yn barod i bigo'ch trwyn? Fi'n falch iawn o glywed achos mae gyda ni 4 gêm ar eich cyfer chi, lle bydd rhaid chi ddringo, taflu a neidio mwyn ennill y trwynau amser na. A mae bob trwyn amser yn rhoi 5 eiliad ychwanegol i chi yn y rownd ola, lle bydd 2 aelod o bob tîm yn trial casglu gymaint o drwynau a phosib oddi ar y trac trwynau. A wedyn bydden nhw'n mentro mewn i'r tank tisian. Ie, y tank tisian. Fan hyn, gewn ni weld pwy yw ser y snot a phwy yw'r bogeys. Snot oren fydd yn gorchuddio'r tîm gyda'r lleiaf o bwyntiau, a snot gwyrdd fydd yn gorchuddio'r enillwyr. A nhw fydd yn ennill tlws trwynol Pigo dy Drwyn. Amser am y gêm gyntaf. Gêm taflu pel i'r rhwyd sy'n nesa, swnio'n rhwydd wel na, achos byddwn ni'n cysylltu'r 2 gystadleuedd gyda'r rhaff bungee. Pam? O pam lai? Y tîm sy'n taflu'r nifer fwyaf o beli i'r rhwyd sy'n ennill. Pa bar lwcus sy'n mynd i fownsio nôl ymlaen? Draw at Gareth Acadi. Amser i ni ddewis pwy sy'n chwarae gêm 1. Amdani. Yn chwarae i'r tîm melyn, mae... Catrin! Ac yn chwarae i'r tîm pink, mae... Rosie! Dyma Catrin yn edrych yn hyderus ac yn hapus iawn i gynrychioli'r tîm melyn. A mae Rosie yn meddwl am dactegau yn barod wedyn ni, yn edrych yn benderfynol i dynnu'r bungee na i ochr y tîm pink. Reit, muned ar y cloc. Pob lwc i chi'ch 2. Mewn 3, 2, 1! Bad ych chi! Da iawn yn lwcus.
Ymdrech dda gan Rosie yn glanio tair pel i'r rhoed i'r tîm pinc. Ond Catrin yn profi'n anodd iawn i'w threchu gyda sgôr anhygoel. 7 pel drwy'r rhoed i'r tîm melyn. Dechrau da, a mae'r trwy'n amser cynta yn mynd i'r tîm melyn! Na chi, gewch chi roi hwnna ymlaen. 5 eiliad ychwanegol i chi ar gyfer y rownd derfynol. A mae'r tîm pinc yn cael y... tissue trwyn! O, sori tîm pinc, pwy sy'n moyn y tissue trwyn? Pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn e? Fi'n tîm mynd i gael e! O, lovely. Amser nawr am yr ail gêm. Yn y gêm nesaf, mae'r pwysau i gyd ar un chwaraewr o bob tîm wrth iddyn nhw droi. A throi, a throi, a throi, a throi. Wff, am bendro. Ond yna, mae angen raso am y cyntaf i gipio'r bel. Y gorau o 3 rownd sy'n mynd â hi. Pob lwc! Pwy fydd yn chwarae yn ein gêm nesaf ni? Dere ni ffindio mas. Yn chwarae'r tîm melyn, mae... Oscar! Ac yn chwarae i'r tîm pinc, mae... Angharad! Yey, Oscar, cer amdani! A mae Oscar yn ymarfer mynd rownd o rownd y barod. Der ymlaen Angharad, rownd a ti i'r tîm pinc. Bydd e just fel bod yn y ffair, fi'n addo. Pob lwc! Ti'n mo beth yw'n hoff ffilm i Cadi? Be? Troi. 3, 2, 1! Oscar yn cysgu. Angharad yn edrych bach rhy gyfforddus ar y set na. Maen nhw'n joio. Oscar yn y melyn yn cyrraedd y wal gynta ac yn ennill rownd 1. 3, 2, 1! Ras agos iawn y tro yma, ond y melyn yn ennill y gêm gyda wneud wych. Pump eiliad ychwanegol arall i'r tîm melyn! Trwy'n amser arall chi'n neud yn rili dda. A be mae'r tîm pinc yn cael? O, sori tîm pinc, pwy sy'n moyn e? Pwy sy'n moyn y tissue trwyn? Fi ydym yn fren, na fi'n ato ti! Am lanast a trw anhygoel ac i gyd mwyn ennill y tlws trwynol. Dewch i ni weld sawl trwyn amser sydd gan y tîmau hyd yn hyn. Y tîm melyn, 2 drwyn. Felly 10 eiliad ychwanegol iddyn nhw yn y gêm ola. Ond dim un trwyn amser i'r tîm pinc eto. Ond digon o gyfle i frwydro nôl. Dyma ni fy hoff ran o'r rhaglen. Gwylio Cadi a Gareth yn trio chwarae gemau. Hei, pa'n tynnu'r wyneb na arna i, Cadi? Na welliant, Gareth. Ac yn well beth bydd y collwr yn y tanc tisian cyn diwedd y rhaglen. A'r gêm i chi heddi, taro'r Skittles anferth yma. Dim ond un tro ar un. Pob lwc i chi.
Cafodd ei mynd. Digon o nerth gan Cadi ac yn llwyddo i gael un sgitl lawr. Ond tafliad taclus Gareth yn taro 2 sgitl i'r llawr. O, atgoffa fi pwy sy'n mynd mewn i'r tanc to, Cadi. Paid atgoffa fi, Gareth. Nôl â ni at y tîmau. Bwriad y gêm nesa yw pigo'r nifer fwyaf o drwynau. Mae trwynau gwyrdd werth 10 pwynt, a rhai pinc werth 20. A'r melyn werth 30 a rhai air werth 50 pwynt, ond maen nhw'n anodd eu cyrraedd. Rhaid neidio'n uchel a rhedeg yn gyflym i ennill y gêm yma. A bydd y tîmau yn gallu neidio a bownsio i fuddugoliaeth. Dewch i ni ddewis y chwaraewyr nesa. Yn chwarae'r tîm melyn, mae... Phoebe! A'r chwaraewr nesa. Jack! A... Liam! Yn chwarae'r tîm pink, mae... Ac yn barod i neidio fel kangaroos i'r tîm melyn, mae Phoebe sy'n hapus i bigo'r trwynau yna. Jack yn bendant yn barod am yr her, a mae Liam yn y zone. Ac yn bownsio am y trwynau i'r pink, mae Tom. Helo na Tom. A dyma Grace sy'n barod i neidio am y trwynau uchel yna. A'r helo na i Tom arall y tîm pink. Ewch amdani. Pawb yn barod i chwarae, mae dych chi funud ar y cloc. 3, 2, 1, bag chi! O, dechrau da! Y trwyn air mae pawb eisiau. Dau drwyn binc sydd yna ar hyn o bryd. Mae'n ychwanegu trwyn gwyn. sy'n Cymru, cofio? O, ie, mae'n bwysig. Da iawn, Tîm Pink. Mae'n ar y swma. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Am gêm gampus a phob troen yn cyfri at y pwyntiau pwysig. Y tîm pink yn cael sgôr o 110, sgôr dda hefyd, ond 140 i'r tîm melyn. Oedd hi'n agos Gareth, ond y trwy'n amser i'r tîm melyn! Llongyfarchiadau mawr i chi. A beth mae'r tîm pink yn ei gael?
I'r tissue trwyn, a fi'n mynd i roi hwn i'r person sy'n sgrechen fwyaf. Pwy sy'n gallu neud hwnna? O, boes bach, fi'n mynd fel hyn! Reit ar y sbectol ac yn y ceg. Pwy yw'r pêl-droedwyr gorau? Cicio ac amddiffyn sydd angen yn y gêm yma. Bydd un yn y zob yn amddiffyn, a'r llall yn trio cicio heibio'r gôl geidwad. Bydd pob pêl sy'n sticio i'r wal yn cyfri, a'r tîm gyda'r mwyaf o bwyntiau yn ennill. Dyma'r cyfle ola i gael y trwyn amser. A mae pwy fydd yn chwarae? I'r tîm melyn, mae... Rhys! Chwarae gyda Rhys, mae... Alice! Yn chwarae i'r tîm pink, mae... Llun gwych gan y tîm melyn. Rhys fydd yn amddiffyn yn y zob, ac Alice yn cicio. Ei, fi'n hoffi'r pose, boys. Pharrell fydd yn y zob i'r tîm pink. A Oli fydd yn saethu am y wal na. Mae Alice yn barod i gicio am y pwyntiau na mewn. 3, 2, 1! Mor agos i gael 60 fyna. O ie, yn bendant, mor agos sawl tro. Alice yn ennill 55 o bwyntiau i'r melyn. Mae Oli yn barod i gicio a Rhys yn barod i amddiffyn. Mewn 3, 2, 1! Da! Rhys yn taranu drwy'r peli ac yn casglu y pwyntiau uchel. A bach o lwc hefyd, y zob yn taro'r bêl i'r wal. 185 i'r pink. Sgôr anhygoel i'r tîm pink! Cochi trwy'n amser cyntaf i chi, 5 eiliad ychwanegol ar y trac, a beth mae'r tîm melyn yn cael? Tissue trwyn! O, sori tîm melyn, tissue trwyn cyntaf i chi. Pwy sy'n moyn e? Maen nhw gyd moyn e! Maen nhw gyd moyn e! O, fi'n ei roi da i ti! Lyfli. Dyma'r rownd ola, y trac trwynau. Bydd 2 o bob tîm yn rasio ar hyd y trac i drio casglu gymaint o drwynau a phosib. Mae trwynau gwyrdd werth 15 pwynt, y rhai pink yn 25 a rhai melyn yn 50 pwynt. Mae gan y 2 dîm 30 eiliad ar ben yr amser ychwanegol. Maen nhw wedi ennill. Amser i ni weld pwy fydd yn brwydro am ein tlws trwynol. I'r tîm melyn... Griffith! A... Lily! I'r tîm pink... Lisa!
Lily a Griffith sy'n mynd amdani tîm melyn gyda 3 trwyn amser. Felly, 45 eiliad ar y trac. Ac tîm pink Fletcher a Lacey gyda 1 trwyn amser, felly 35 eiliad i gasglu'r trwynau. Pob lwc i chi. Y tîm pink sydd ar y trac yn gyntaf. Pob lwc mewn 3, 2, 1. O, mynd am y melyn. Un yn y blaen, un yn y cefn. Ie, syniad da. Sy'n lot o felyn ar ôl nawr. Sy'n lot o felyn na. Yn nhw bron y gorffen. Y cael nhw gyd, Dderwen! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cydweithio penny gamp gan y tîm pink. Drychwch ar y canolbwyntio craff yna. Am ymdrech. Tro'r tîm melyn yw i nesaf. Mae rhain yn barod i fynd. Mewn 3, 2, 1! Am ddechrau da, Gareth. Syth am y melyn, gyda coes teil. Dychler y pink! O, mae'r melyn i gyd wedi mynd! O, rhaid ysgyn ffwrdd. Mae'n bron y canol gyd! Dychler y gwyrdd! Pedwar trwyn ar ôl, ydyn nhw'n neud i beth? Dau ar ôl! Y ddau yma yn benderfynol o bigo'r trwynau yna ac yn llwyddo i gyrraedd pen y trac ac yn taranu drwy'r trwynau. Tactegau da hefyd. Gêm gyffroes. Dim ond 2 drwyn sy'n ar ôl. Well i ni fynd draw at y tank tishan. O, fi'n edrych mlaen i weld pwy sydd wedi ennill. A pwy fydd yn cael y snot gwyrdd na? Mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Amser i ni ddatgelu pwy sydd wedi ennill y tlws trwynol. Ie, cofiwch os ydych chi'n cael snot oren, chi di colli, ond snot gwyrdd, chi di ennill. Mewn 5, 4, 3, 2, 1. Snot oren i'r tîm pink sy'n golygu mai chi sydd wedi colli heddi 520 o bwyntiau. Ond gyda 695 ac yn ennill y tlws trwynol mae'r tîm melyn! Dyna ni am heddi. Ie, bydd mwy o drwynau, mwy o gemau a mwy o snot. Tro nesa ar... Pigo de Drwyn! Llongyfarchiadau anferthol i Ysgol y Dderwen yn y melyn ac i Ysgol Pont Siôn Norton yn y pink hefyd. A diolch, snotlyd, iawn i bawb. Achw! A fel y tîm melyn, mae Gareth yn dathlu gan mai fe enillodd yr her, sy'n golygu mai Cadi sy'n yn y tank tishan snotlyd heddi. Pwdi penny gamp, Cadi. Aha! Hyfryd, mwy o smonach snotlyd tro nesa ar Pigo de Drwyn. Ta-ra! Fi'n mynd i aros fan hyn am y fideo nesaf. Jen! Ffordd nes fyna?